Ioon rainin jekar kōṃṃan barn dog, pilawā ippān hot dog. Jejjab jeḷā, jejjab lukkuun jeḷā jeje in kar kōṃṃan, ak jej kōṃṃan bwe jen jeḷā. Barn dog, pilawā bun, pilawā bun, pilawā bun im roll. Eṃōj kiiō rej kabwe, rej kabwe bwe ren mat. Errein ej barn dog ko. Kiiō eñin ej pilawā bun. Ekwe, jilu men ko. Pilawā bun. Innām eñin ej roll. Roll ko ke. Okay. Nana bwe kōmij ar jab lo jino ṇa kiiō. Ak next time ñe ij iiōk kiiō inaaj share iiōk. Etan ear ba share iiōk. Ekwe. Kōjro ta men ko etan ṃabuñ. Ekwe. Jen bar tata. Kōn kauwe, ṃōttan ej ruo, ñe ruo. Okay. Okay, bar ālikin ñan an open eṇ bar kōmmāāṇ eṇ. Kōmmāāṇ eṇ pojak ñan kōmat. Ñe raṇe rej kauwe lale open ṇe bwe ren ṃōkaj er.